Hice un proyecto de una manzana con la caladora. Y hice un juguete para la escuela especial. Hice un barco. Y hice un proyecto para la escuela especial. Utilizamos la lijadora, la caladora también, para cortar las piezas de los rompecabezas. Y para hacer todos los trabajos que hicimos, utilizamos máquinas, lo diseñamos para que queden así. Todos estos trabajos, estos juegos, vamos a compartir acá con los alumnos. Ellos son los que realmente trabajaron para este proyecto. Ellos plasmaron todo esto, que son juegos didácticos de la calidad Montessori y la calidad Waldorf. Y espero que esto siga, continúe en el tiempo, colaborar y cooperar. Estamos presentando la conjunción de dos astros. Son nuestros alumnos, que son héroes cotidianos, y los alumnos de la escuela técnica número 1, que son superhéroes. Hoy lo demostraron los chicos cuando llegaron y estaban emocionadísimos porque querían conocer los chicos de la escuela común, ¿sí? La sonrisa de los chicos compartiendo los juguetes que habían logrado armar con su propio esfuerzo para chicos que van a terminar con la tarea con su propio esfuerzo también. Agradecidísima a esta situación que fue la lección del año. Realmente un acto de amor gigantesco desde instituciones que realmente no lo esperábamos.